Дилла ма-дезара ийман диллар, иза дуьххьара вайна ма-хаъара, АллахӀ цхьаъ вар ду, ша ийманна иза цуьнан ялх рукун ю, дуьххьарлерниг иза АллахӀ цхьаъ вар ду, АллахӀ цхьаъ вечу хенахь ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ олу. Ла илахӀа иллаллахӀ бохург, цхьаллиг цхьа хӀума дац, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш АллахӀ бен бохург ду. Ла илахӀа иллаллахӀ шина декъе декъалуш ду. Ла илахӀа нафюн олу, иллаллахӀ исбатун олу. Ла илахӀа иза аьлчи, цуьнан маьӀна ша муха ло цунна? Ла илахӀа цхьаллиг цхьа Дела вац. Ла илахӀа цхьаллиг цхьа хьукум дац. Ла илахӀа цхьаллиг цхьа пачхьалкх яц. Ла илахӀа цхьа а вац олу, массо а хӀуманах хьо дӀахеда, юханехь иллаллахӀ, АллахӀ бен. ИллаллахӀ, АллахӀан хьукум бен. ИллаллахӀ, АллахӀан паччахьий бен. Аьлчи бохург ду, АллахӀий бен. Цунний бен Ӏибадат ца до ахь, цуьнга бен ца кхойкху хьо, цунний бен тӀе ца товжу хьо, цуьнга бен ца доьху хьо, цуьнах бен ца кхоьру хьо, цуьнан хьукум бен ца деза хьуна, цуьнан хьукумца бен хьайн ваха а, вала а ца лаьа хьуна. Иза бен нийса а, дика а ца хета хьуна. И ду ла илахӀа иллаллахӀ бохург. Ткъа Мухьаммадун расулуллахӀ бохург, хьайн силла и дукха веза веза хьуна. ХӀара дуьнен чохь цхьаллиг цхьа хӀума деза дезаш дац хьуна цул дукха. ТӀаккха нагахь санна Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоьга цхьа хӀума де бахахь, хьуна и дезаш дацахь, ахьа и дан дезаш ду, хьо цига вала везаш валахь, хьо вала везаш ву хьуна аьлча, Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьайл дукха веза везаш ву хьуна. Хьо дуьххьара ваккха везаш вацахь, хьо шолгӀа ву. Дуьххьара АллахӀ ву, юха пайхамар ву, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьо кхолгӀа ву. Хьо я дуьххьарлера вац, я шолгӀа вац. Нагахь санна ахь хьо шолгӀа я дуьххьара хӀоттавахь, хьо дин чохь вац. Хьо дин чохь вац, хьан ийман доьхна ду. Цундела ийманан дуьххьарлера бехкам иза ал-ийман биллахӀи ду, АллахӀаца ийман диллар. ШолгӀаниг ал-ийман бил-малаика ду, маликашка ийман диллар. Маликашка ийман вай хӀунда дилла аьлча дуьххьара, дера дуьллу, маликаш ма дайца пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, тӀедогӀуш дерш. Жабраил малик ма дайца вай пайхамарна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀедеанарг. ТӀаккха ша Делаца къамел дина ма вац иза вай элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай дуьххьара элчанах тешале, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀедеана долу маликах теша дезаш ду, тӀелелла а долуш долу. Цундела ду шолгӀа тӀегӀан тӀехь маликех тешар. ТӀаккха вай хьалха дийцира маликех тешар шина декъе декъалуш хилар. КхоалгӀаниг тӀаккха жайнашех тешаш везаш ву хьо. Жайнаш уьш Таврат, Забур, Инжил ду, йо тӀаьххьарлерни Къуръан. ХӀунда аьлча пайхамаршах тешар хьалхе Дала даийтина цаьрга долу жайнашех теша везаш ву. Хьо муьтӀахь цу жайнашна ву, хӀунда аьлча жайнаш чохь Делан къамел долун дела. Ва ма янтикъу Ӏанил хӀава. Цхьаллиг цхьана пайхамаро я вай пайхамаро, Ӏалайхимуссалату вассалам, шайгара аьлла цхьаллиг цхьа хӀума дац. Нагахь санна муьлхха пайхамаро цхьа хӀума бахахь, и цара Делегара бохуш ду. Я цуьнга аят доьссина пайхамаре, я цунна гӀан гина, гӀан гина цунна, хӀара иштта ду хьуна, я хӀара иштта дац хьуна аьлла. Я цунна алхӀама олу, цунна даг чу тесна Дала, хӀара иштта де, я хӀара иштта ма де аьлла. Вуьшта шегара лаа а лиъна, хӀара иштта до ас, иштта эр ду ас аьлла, цо аьлла цхьа а элп дац, цхьаллиг цхьана пайхамаро. ХӀунда аьлча цара шайгара, масала, Дала цаьрга охьайоуьйтуш вахьйо ю, юха цара шайгара цхьацца хӀумаш дуьйцуш хилча, цигахь хӀара адам ду мел хӀуъа дийцчи пайхамарш, уьш ша берриге адамаш ду, дуьнен чу бевлла болуш, дуьнен чуьра дӀа а боьлхуш, юуш, молуш болуш. ТӀаккха уьш адамаш хиларх тера, уьш галбевр бара, цара динна шайгара дуьйцуш дарахь. Цундела муьлхха пайхамаро, вай пайхамаро тӀехьа, Ӏалайхимуссалату вассалам, цхьа хӀума хьарам динехь я хьанал динехь, иза цара Делегара аьлла ду. Хьарам динехь я хьанал динехь, иза цара Делегара аьлла ду. Эцу кепара муьлхха цхьа Ӏибадат, хӀара дича мела бу, я хӀара дича къа ду аьллехь, иза цара Делегара аьлла ду, шайгара аьлла цхьа хӀума дац. Муьлхха хьадис элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цара Делегара аьлла ду. Аьлчи, цо хӀара де, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду аьлли, Дала я цунна гӀан гайтина, я аят даийтина, я цунна даг чу тесна. Шена лиъча хӀума хьанал деш, хьарам деш хилла бац пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Иза шолгӀа бен, кхоалгӀаниг ша пайхамаршах ийман диллар. Ийманан кхоалгӀа рукн. Пайхамаршах ийман диллар. Аьлчи, вай теша дезаш ду Адаман тӀера дӀа, вайчунна тӀекхаччалц массо а пайхамаршах. Цхьаллиг цхьанна инкарло ца еш. Уьш ша берриге беза безаш бу, лара безаш бу, хьомсара хила безаш бу, цхьаллиг цкъа царах безам боцуш хила йиш йолуш вац. Нагахь санна хьан ХьагӀ цаьрца хилахь, тӀаккха а керстаналли чу вужур ву. Цундела мегаш дац, эцу кепара вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша массо а пайхамарел сийлахь а ву, веза а волуш яхьа, делахь царна шайна юкъахь а ду гӀиллакхаш. И бохург хӀун ду аьлча, масала, охьахиъ цхьа иштта эна къамел деш дийца мегар дац, вай пайхамар а догӀу пайхамарел а веза ву, хӀара иштта сийлахь ву бохуш, цхьа царна юкъахь уьш къесто мегар дац. Иза хаза гӀиллакх дац. Масала, вайна хаьа, хӀара хӀокхул гӀоле вуй, хӀара кхул сийлахь вуй, хӀокхунна цунчул дукха хаий, хӀара кхул воккха вуй. Делахь а, и цхьа Ӏиттарш яр санна хӀума ду иза. Цундела мегар дац, вай дан дезаш дерг хӀун ду, цхьа оьшуш тӀедаьккхича, масала, цхьа ца аьлча ца валарна, тӀаккха ала дезар ду, масала, хӀара кхул гӀоле ву, хӀара хӀокхул сийлахь ву, хӀара иштта ду, аьлла. Амма цхьа оьшуш доцуш алархьама дуй, хӀара кхул сийлахь ву, хӀара лакхара ву бохуш баха иштта мегар дац, хӀунда аьлча гӀиллакхехь дац и цаьрца лелар. Эцу кепара ийманна иза эхарт дийнахь дилла дезаш ду, нагахь санна эхарт дийнахь ийман дилла цӀа далахь, и тӀаьххьаллера де бохург ду. ТӀаккха эхартах ийман диллар иза мизан ду, дикий, гӀо узун долу терза. ТӀаккха адам хьалагӀоттург хилар, кош Ӏазабах теша везаш ву, эцу кепара, нагахь санна цуьнах ца тешахь, цу стеге ийман дуьзина ца хуьлу. Ялсамани, жоьжахати, царах теша везаш ву стаг, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, иза ийманан чу догӀуш ду. Къадарах теша везаш ву. Къадар иза Дала хӀара дуьне кхоллале хьалха хин долу дикий, вон шадерриге дӀаяздина чекхдаьлла ду, вай эцу къадарца лелаш ду. Амма ша къадар хуьйцуш долу хӀума цхьаъ ду аьлла, валлаху аӀлам, иза ад-дуӀа ду, доӀа. Масала, хьуна яздина, Дала тӀе ма доуьйтийла, хьо дакъаза хир вара аьлла. Я хьуна яздина, догахь хьуна цхьа зе хир ду аьлла. Я хьуна яздина, масала, хьо 40 шарахь бен вехар вац аьлла. Ахьа нагахь санна доӀа дахь, я АллахӀ, суна хир ду аьлла долу, масала, далахь цхьа гӀо, я вонах со кӀелхьарваккхахь, я хӀара цхьа ма хилийтахь, я хӀара хилийтахь, я сан хан яхъе ахь. Эцу кепара хан яхло аьлла ду, нагахь санна гергара нахаца гергарло леладеш валахь. Масала, хьо хьайн гергара нахаца гергарло леладеш ву-кх, да, нана, йиша, ваша, кӀант, йоӀ, дехой, ненахой. Цаьрца хьо гергарло лелош ву-кх, хьан омра яхло аьлла ду. Амма и къадар шиъ ю аьлла ду, эцу кепара дукха чӀогӀа кегор дац вай иза. Иза Дала лакхахь яздина къадар ю, и цкъа хуьйцур йоцуш. Лахахь ерг ю аьлла ду. Иза, масала, эцу доӀанций хуьйцу, я эцу гергарло леладарехь хуьйцу. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча, Дала хин мел дерг яздина ду, дика а, вон а. И иштта ду аьлла хийца, цуьнах теша веза, кхидӀа иза кега ца деш. Ша Делах кхерар хӀун ду? «Ваттакъав» боху Дала юха, Делах кхерар. Делах кхерар и хӀун ду аьлча, Делах кхерар хьала а долу, охьа а долу. Делах кхерар Дала де бохург ахь деш мел хуьлу, хьо хьалдолу иза, Дала де бохург ахь мел деш ца хилар, я цунна Ӏеса алсам мел хилар, иза охьа а долу. Хьайн охьий, хьалий Далах терра хир ду я жоьжахати чу Ӏазаба, я ялсаманехь даржа. Цундела Дала кечйина хьуна ялсамани ю, даржа муьлххаг хила йиш йолуш ду цигахь, пайхамараллин даржа доцург. Амма хьан Ӏамале хьаьжжина хьала а дер ду, охьа а дер ду иза. Валлаху аӀлам. «Мин Ӏиндиллахи хайрун лав кану яӀламун». И дила ма дезара ийман диллара, юханехьа кхера ма дезара шу Делах кхерара, иза шуна гӀоле ма яра, боху Дала, шу хууш делахьара иза. Амма шуна и хьекъал шу тӀехь ца кхуьу, къаьсттина жуьгташа дуьйцуш ду Дала иза. Цундела шу цу хӀуманах кхета ца гӀертарна, шу ийман диллина дац, я шех кхоьруш дац, боху Дала. Юха даиманна стага муха хила везаш ву аьлча, эс керстаналлаш шех ларлуш. Иза керстаналла, иза Дала вай кху дуьнен чу ма-хаъара, ийман дилла кхоьллина ду. Шех тешаш, Дала вайна чу диллина ду фитратехь ийман диллар. И ийман чуьра аравоккхуш долу хӀуманашах цхьа хӀума ду и сихьр. И сихьр ша лелош верг а, я и леладар цунна тӀеоьхуш верг а, я цу балхана реза берш а, уьш ша берриге керст бу. Цундела Дала цуьнах лаьцна и лелош берш керст беш а, ша и лелош, и шен, и царна тӀеоьхуш берш керст беш а. Эцу кепара царна чу бохур бу пал туьйсуш болу нах а, цара лелош бакъдерг аьлча сихьр дац, амма цара лелош берш а пуьташ бу цигахь. Масала, хьовза дой тӀулгаш охьакхуьссий, хьенехо минех догахь ву, и цигахь хӀокху хенахь хьан цӀа вогӀур ву, я хьан яйнина хӀума догахь ю, цигахь хьуна и карор ю бохуша, и тӀуьрий, и пуьчаш ю цара. Иза а керстанал ду, хӀунда аьлча АллахӀанний бен ца хаьа, мила маца хьан вогӀур ву, я хьо вогӀур вац, тӀулгашна хӀумма а ца хаьа, я хьуна а ца хаьа. И хӀумаш лелош болчу нахана, уьш сахьирш, я уьш лийчо а ца мега, доӀа ламаз да а ца мега, Дала гечде ала а ца мега, бусалба нехан кешнашка дӀабохка а ца мега. Амма церан шайн тӀегӀанчаш ю, церан шайн кепаш ю, Ӏеламчу наха аьлла, хӀара хӀума лелийнарг бусалба хуьлу, хӀара хӀума лелийнарг ца хуьлу, хӀара чуьра ара вара, хӀара чуьра ара ца волу аьлла. Цигахь къаьстина цхьа шайн дийцар хир ду фикъхьехь. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах а, шега бен ца кхойкхучарах а, шена бен тӀе ца тевжачарах а, шех бен ца кхоьручарах а, шен динехь лечарах а дойла вай.